Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Jamaah rahimakumullah, Bapak Ibu sedaya ingkang wonten ing majelis menika, kami tansah dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, kami tansah Allah Subhanahu wa taala paring keistiqomahan dumateng kita sedaya ngene bertolak ilmi lan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sawadipun gampelaken kita menuju ridhoipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing kehidupan dunia menika. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring manah ingkang ikhlas anggenipun beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, anggenipun bertolak ilmi saha ngamalaken ilmu ingkang sampun kita pahami wonten ing agami Allah Subhanahu wa taala menika. Amin ya rabbal alamin. Salawatipun salam kita tercurahkan dumateng saudara kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarga beliau, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, tabi'ut muslimin demikian kiamat samangke. Jamaah rahimakumullah, saderengipun semoga kita ugi nyemataken berdoa kagem sedherek kita wonten ing negeri Palestina menika ingkang dumugi dinten menika bal menika tasih mengalami berbagai ujian, nggih. Ujian-ujian yang sangat kathah ingkang kita saksikan wonten media sosial menika. Semoga kita senantiasa menyempatkan dalam setiap doa-doa kita. Saya menika ibadah sholat, saya menika nyuwun mustajabah. Kalau nalika kita kemutan, semoga kita tansah nyuwunaken dumateng Allah Subhanahu wa taala supados Allah paring pitulungan, paring kesabaran, keistiqomahan dumateng sederek-sederek kita wonten ing Palestina. Amin ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, wonten ing kesempatan menika kita lajengaken pembahasan kita, wawasan kita yang menika ing babagan akidah. Tasih kita maos kitab Ushul Sunnah, nggih, kitab tentang akidah keyakinan seorang muslim ingkang dipunserat oleh seorang ulama wonten ing abad kedua Hijriyah menika, inggih menika Al-Imam Al-Humaidi rahimahullahu taala, nggih. Dua bab sampun kita bahas, inggih menika terkait iman dumateng takdir Allah Subhanahu wa taala, saha termasuk napa? Al-iman, inggih menika ta'riful iman, definisi iman, mencakup napa kemawon keimanan ingkang sampun kita jelasaken wonten ing dua pertemuan yang lalu, nggih. Lan wonten ing kesempatan menika kita lajengaken kita mlebu tema baru, inggih menika al-i'tiqadu fis sahabah radhiyallahu anhum, inggih menika keyakinan terkait para sahabat. Dados seorang muslim niku kedah pripun, nggih, kedah pripun, kedah napa ingkang dipun yakini terkait sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus pundi kedah mencintainya, mencontohnya utawi terus pundi. Menika bab menika sampun kita sedikit singgung nggih wonten ing pembahasan kitab saderengipun kitab tauhid, nggih, sampun kita singgung pembahasan menika, tetapi kita menemukan malih wonten ing pembahasan kitab menika mugi-mugi wonten penjelasan kantung langkung kathah, nggih, sehingga melengkapi napa yang namun dados maklumat kita ingkang sampun kita pahami terkait bab menika. Dipun ngendikaken wonten ing kitab menika, nggih, muallif rahimahullah taala ngendika wa tarahumu ala ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kullihim, termasuk syariat dalam agama kita, yaitu apa? At-tarahum, memohonkan rahmat, mendoakan rahmat, memohonkan nyuwunaken dumateng Allah Subhanahu wa taala rahmat. Rahmat niku napa? Kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kagem sinten? Ala ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kagem para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
para sahabat niki para kaum muslimin generasi awal umat menika. Generasi-generasi ingkang langsung dipun didik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, generasi ingkang di tengah-tengah mereka Al-Qur'an diturunkan. Kirang lebih dinten ladangunipun dinten 13 niku nalika wonten ing Mekah. Kemudian tambah malih wonten ing Madinah kirang langkung sedasa tahun. Dados kirang langkung nggih 23 tahun kirang langkung. Wonten ingkang menjelaskan 22 tahun langkung sekian bulan. Wonten ingkang mengatakan 23 tahun. Kirang langkung 23 tahun. Al-Qur'an diturunkan di tengah-tengah para sahabat. Saya menika wonten ing Mekah ingkang dipun wastani fase Mekah utawi mangke ayat-ayat ingkang turun wonten ing Mekah menika utawi saderengipun hijrah menika dipun wastani surah Makkiyah. Nggih dalam Al-Qur'an menika menawi kita bikak ing mushaf mangke wonten surah Makkiyah, surah Madaniyah. Surah Makkiyah menika surat-surat dalam Al-Qur'an ingkang dipun turunaken saderengipun hijrah. Nggih saderengipun hijrah teng pundi? Yathrib, Madinah. Nalik menawi surat Madaniyah seperti surat Al-Baqarah, Al-Maidah, mayoritas surat-surat panjang menika surat Madaniyah. Ya menika surat ingkang dipunturunkan sabibaripun hijrah ke Madinah, ke Yathrib. Nah menika surat Madaniyah. Terus mereka lah orang-orang utawi generasi ingkang Al-Qur'an diturunkan di tengah-tengah mereka. Sehingga mereka lah generasi ingkang paling paham terhadap Al-Qur'an. Generasi yang paling paham terhadap Al-Qur'an, dan itulah generasi para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan apa? Syariat menika menganjurkan bahkan mewajibkan kita sedaya untuk apa? Bertarahum, memintakan rahmat kasih sayang dumateng para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab napa nggih wonten ternyata sebagian golongan ingkang berintisab dumateng Islam, ingkang napa nggih mengaku Islam, kemudian boten purun bertarahum dan at-taradi, boten purun nyuwunaken rahmat dumateng Allah Subhanahu wa taala kagem para sahabat, boten purun mendoakan kanthi keridhaan radhiyallahu anhu, boten purun. Nggih setunggal generasi utawi sebagian kelompok nggih menika yang dipun wastani Syiah. Syiah menika boten purun, bahkan mereka melaknat menawi mendengar nama para sahabat kados Umar bin Khattab, Abu Bakar As-Siddiq, mereka justru mengucapkan laknatullah alaihi. Nggih, mengucapkan laknat, bukan mengucapkan radhiyallahu anhu. Menawi kita kaum muslimin ndaipun apa? Ketahipun mengucapkan tarahum rahimahullah utawi radhiyallahu anhu. Nggih. Rahimahullah, semoga Allah merahmatinya. Radhiyallahu anhu, semoga Allah meridainya. Ya, sebab ya Allah sampun ngabarkan dalam Al-Qur'an Allah ridha dumateng mereka. Radhiyallahu anhum. Ya, radhiyallahu anhum. Wa radu'an. Ya, Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Pramila penting nika kita pahami dan kita yakini, so kita amalkan supados napa kita memberikan hak para sahabat. Sebab napa para sahabat niku nggak ada jasa yang luar biasa besar dumateng kaum muslimin. Nggih, sebab napa agami menika sampai dumateng kita nggih salah setunggalipun dengan jalan para sahabat menika. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan dumateng para sahabat ketika itu ingkang hidup di tengah beliau, hidup di tengah-tengah beliau, kemudian apa? Mereka lah para sahabat ingkang ngajaraken menurunkan utawi ngajaraken agami menika dumateng generasi setelahnya, nggih menika tabi'in. Kemudian generasi tabi'in ngajaraken agami menika dumateng generasi setelahnya, nggih menika tabi'in, dan begitulah seterusnya sampai pada hari ini. Pramila para sahabat menika salah setunggal ingkang gadhahi jasa terbesar dalam kaum muslimin menika nggih. Sampainya agami menika dumateng kita sedaya. Pramila napa
kita dipunanjuraken untuk senantiasa memperbanyak bertarahum. Menawi misalipun kita mau dalam hadis nami-nami para sahabat. Misalipun kita mau hadis saking Abu Hurairah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Saking Abu Hurairah, kemudian kita imbui kata at-taradi, memohonkan keridhaan sehingga Allah Subhanahu wa taala. Radhiyallahu anhu, semoga Allah meridainya, meridai Abu Hurairah misalipun. Nah, ini kan apa? Dipun syariatkan. Wa tarahum ala asal Muhammadin hadzal kalamu ma'tufun ala ma qablahu ay min as-sunnah ay tarahum ar-rajulu ala ashabi Muhammadin kullihim. Nggih menika dipun jelasaken kata tarahum dalam kitab menika hukumipun seperti hukum pembahasan saderengipun. Nggih menika wajib untuk bertarahum pada sahabat, nggih dumateng para sahabat, atasipun mendoakan supaya Allah Subhanahu wa taala paring rahmat dumateng para sahabat. Wa qalu kulluhum ay min usul ahli sunnati wal jamaati at-tarahum wa taradi ala jami' sahabati li anna Allah radhiyallahu anhum. Nggih menika termasuk apa? Usul ahli sunnah wal jamaah. Menika perkara pokok ingkang dipun yakini umat menika, umat kaum muslimin menika. Yang apa? Kedah membacakan at-taradi wa tarahum, mendoakan supaya Allah paring keridhaan lan rahmat. Sebab kenapa? Allah sampun ngabaraken Allah meridai para sahabat. Jadi dalam ayat, maka kita bakal ketemu soal dengan ayat-ayat menika yang Allah ngabaraken bahwasanya Allah meridai mereka. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar. Lajengipun mangke wonten ayat-ayat sanes pun yang menjelaskan Allah Subhanahu wa taala meridai generasi mereka. Juga generasi para sahabat. Wa fi hadza raddun ala nawasibil ladzina yunasibuna al-ada lis-sahabah. Nggih menika dalam hal menika wonten bantahan kagem sebagian golongan ingkang memusuhi para sahabat. Nggih kados golongan Syiah kala wau. Nggih golongan Syiah ingkang wonten ing dinten menika kathah wonten ing negeri Iran. Ingkang hari ini namanya apa? Perang kalian Israel. Nggih wonten ingkang mastan Israel. Nggih. Israel nah ini sebutan tiang ingkang boten remen dumateng Israel. Sebab napa ulahipun kejahatanipun Israel. Menika hari ini sedang terjadi peperangan antara Iran dengan Israel, yang mana menurut berita yang tersebar Israel lah yang dulu menyerang Iran. Kemudian Iran membela diri, kemudian menyerang Israel. Ya, walaupun mereka adalah orang-orang yang berakidah Syiah, orang Iran menika, tapi kita di sini cukup merasa bahagia dengan apa diserangnya Israel ingkang sampun menzalimi sedherek-sedherek kita wonten ing negeri Palestina. Nggih, meskipun mereka berakidah Syiah, akidah ingkang napa berbahaya, nggih, ingkang mengkafirkan para sahabat. Orang Syiah menika, meskipun demikian Syiah menika bertingkat-tingkat. Tidak semua Syiah menika satu level. Nggih, mboten semua Syiah menika satu level. Dados kesesatan mereka ugi bertingkat-tingkat. Wonten ingkang tidak sampai pada batas kekufuran, ugi wonten ingkang sampai batas kekufuran. Sebab menapa? Mengkafirkan para sahabat mereka, menjadikan mereka kufur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika mereka mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala ingkang menunjukkan napa keutamaan mereka, keutamaan para sahabat. Menika gulatul Syiah, nggih. Orang-orang Syiah ingkang gulat, ingkang parahipun, menika sambut pada batas kekufuran. Tetapi mereka Syiah yang masih levelnya bawah, kesesatanipun, kesalahanipun ingkang tidak seperti ingkang gulat, ingkang gulu niku tidak sampai pada batas kekufuran. Atas niku wonten ingkang merinci masalah Syiah menika. Meskipun demikian,
pada hari ini kita cukup senang mendengar berita Israel nembe kewalahan, nembe pontang-panting. Mungkin itu ada pelajaran kagem mereka lan mau menyudahi kezaliman dumateng sederek kita wonten ing Palestina. Fa inna Allah ta'ala qala, sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Yani ayat Allah Subhanahu wa taala ingkang matusipun, dan orang-orang yang datang setelah mereka, setelah para sahabat. Ini menceritakan generasi ingkang datang setelah para sahabat. Allah ngendika walladzina ja'u min ba'dihim, dan orang-orang datang setelah mereka, setelah generasi para sahabat, yang menika para tabi'in. Yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mereka mengatakan, yaquluna rabbana, wahai Rabb kami, ighfir lana, ampunilah kami, ampunilah dosa-dosa kami, wal ikhwanina, dan juga bagi saudara-saudara kami, alladzina sabaquna bil iman, yang telah mendahului kami dengan keimanan. Yang menika para sahabat. Kenapa? Allah menceritakan nanti bakal ada generasi setelah sahabat menika ingkang napa nyuwunaken ampunan. Nyuwunaken ampunan dumateng generasi sahabat menika, yang menika para tabi'in. Nah nika nedahaken apa dipun syariataken kita sebatas napa ngadah-ngadahi nyuwunaken ampunan kagem diri kita lan kagem sederek-sederek kita, terutama dalam ayat menika alladzina sabaquna bil iman, yaitu orang-orang yang mendahului kami dalam keimanan atau semua generasi saderengipun kita. Nggih pramila ugi di antara adab dalam berdoa niku napa kita mendoakan kaum muslimin secara umum. Nggih menawi kita mendoakan Allahumma fil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, niku sampun mencakup sedayanipun. Saya umat kaum muslimin ingkang tasih gesang utawi ingkang sampun sedo dari generasi zaman menika utawi generasi awal mencakup sedaya kaum muslimin termasuk para sahabat. Nah niku pramila niku sangat dianjurkan, sangat dianjurkan untuk napa bertarahum, memohonkan rahmat dumateng Allah Subhanahu wa taala kagem para sahabat lan kagem sedaya kaum muslimin secara umum. Kita terus mendoakan sederekipun itu sangat dianjurkan dalam ajaran Islam. Bahkan apa dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam la yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna keimanan seorang sampai piyambakipun mencintai kagem sedherekipun kanthi menapa ingkang piyambakipun mencintai kagem dirinya sendiri. Menawi kita menghendaki mencintai kagem diri kita suatu ampunan, maka kita pun juga mengharapkan ampunan mereka diperoleh oleh sederek kita sama muslim. Begitulah seorang muslim. Hendaknya apa? Mencintai satu dengan yang lainnya, saling mendoakan satu dengan yang lainnya, dari generasi ke generasi. Bahkan dianjurkan dari generasi awal para sahabat. Sebaliknya apa? Nalika dipun sebat nama-nama mereka, kita apa? Bertarahum lan bertarodi. Nah ini di antara adab Islam yang kita jadi. Haulai humul qismus tsalis mimman yastahiqu fuqara'uhum mimman faid. Tapi wonten ing kitab penjelasan mereka disebutkan mereka lah niki dalam surat Al-Hasyr nggih. Sebab niki konteksipun menjelaskan orang-orang yang berhak menerima faid. Faid niku napa? Harta rampasan perang tanpa perang. Nah itu niku. Harta rampasan perang tapi tanpa perang. Menawi harta rampasan perang dengan perang namanya ghanimah. Ya, ghanimah. Nabi ghanimah menika mangke pembagianipun napa? Seperlimanipun mangke kagem Allah lan Rasulipun. Ugi napa? Ibnu Sabil, orang-orang miskin, dan setelah habis itu pun kemudian yang 80% niku kagem prajurit ingkang berperang, para mujahidin. Misalipun niki wonten
satu batalion, niki pasukan dipun kirim oleh pimpinan kaum muslimin memerangi suatu kelompok tertentu, tapi suatu golongan kafir tertentu, memerangi, kemudian berhasil merampas utawi menang dalam perangan mereka, mendapatkan harta rampasan. Nika dipun wastani ghanimah. Ghanimah niku harta paling berkah, paling halal dalam agama Islam. Menawi saderengipun umat Islam, saderengipun Nabi dipun utus, ghanimah menika dipun haramaken kagem para nabi saderengipun Nabi Muhammad. Menawi dalam napa kenabian Nabi Muhammad utawi dalam umat Nabi Muhammad, ghanimah menika dipun halalaken, bahkan menjadi harta yang paling berkah. Nah nika menawi pasukan menika menang kemudian mendapatkan harta rampasan, harta menika mangke 5%-nya nanti pembagiannya khusus, pembagiannya nanti yang napa 1/5 menika mangke dibagi mulih menjadi 1/5 malih, 5 bagian malih, nggih. Kemudian yang 80%, yang 80% mangke dipun bagi sedaya ingkang derek peperangan menika. Nggih menika para mujahid kala wau nggih dibagi rata, kemudian yang 1/5 kala wau, yang 20% kala wau, 20% mangke dibagi 4. Bagi 4 kemudian dibagikan kepada fakir miskin, dumateng Ibnu Sabil, gharim, lan sabetulipun nggih. Nah nika harta rampasan ghanimah. Menawi fai menika harta rampasan ingkang diperoleh tanpa perang. Misalipun niki dipun utus pasukan menika dumateng suatu kaum kafir tertentu, kemudian belum terjadi peperangan, lalu menyerah, kaum kafir pun menyerah, meninggalkan hartanipun. Nah nika namanipun harta napa? Fai nggih, rampasan tanpa perang. Nah nika pembagianipun benten. Nggih, pembagianipun benten. Salah setunggalipun apa yang disebut dalam surat Al-Hasyr menika, nggih menika orang-orang fuqara. Orang-orang fuqara dalam ayat menika. Nah nika diantaranipun dalam ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil iman. Tapi secara umum kaum muslimin sedoyonipun berhak mendapatkan bagian dari harta rampasan fai kalau. Oke, pramila para ulama ugi sebagian menjelaskan fai mereka dipun bagi untuk kepentingan umum, kepentingan kaum muslimin. Yang misalipun wonten ingkang butuh bantuan secara material, misalipun kehidupan kirang layak, nggih dipun paringi. Utawi fasilitas umum, jalan-jalan umum kok tasih kathah ingkang rusak, diberdatakan saking harta fai kula. Lan sakbetulipun nggih pembangunan fasilitas umum, kados kamar mandi umum, tempat ibadah, lan sakbetulipun saged ngagem harta fai. Salajengipun Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum." Menika setunggal ayat ingkang menjelaskan keutamaan para sahabat. Was-sabiqunal awwalun, dan generasi-generasi terdahulu. Yang pertama-tama minal muhajirina, dari kalangan muhajir. Menika para sahabat ingkang hijrah saking Mekah menuju Madinah, menuju Yathrib ketika itu, ya. Kemudian diberi nama Madinah Munawwarah, ya. Wal Ansar, ugi dari kalangan kaum Ansar, yang menikah penduduk Yathrib, penduduk asli Madinah, kaum Ansar, ya. Nah menikah dua kaum yang termasuk as-sabiqunal awwalun, orang-orang terdahulu, umat terdahulu, umat menika, umat Islam menika. Walladzina tabauhum bi ihsan. Nah niki kemudian generasi setelahnya, walladzina tabauhum, dan orang-orang yang mengikuti mereka, yang datang setelah mereka, setelah para sahabat. Ya, alladzina tabauhum bi ihsan, yang mengikuti mereka dengan baik. Pramila dipun sebat ganti tabiin, dan saking asal kata napa? Tabi'a ingkang mengikuti, tabi'a ya, tabi'in yang mengikuti. Bisan radhiyallahu anhum. Allah menyebut
wonten ing ayat menika kanthi napa radhiyallahu anhum, Allah telah ridho kepada mereka. Menika pernyataan saking Allah bahwa menyatakan bahwasanya Allah sampun ridho dumateng para sahabat. Radhiyallahu anhum. Nggih. Menika titel ingkang Allah Subhanahu wa taala berikan dumateng para sahabat. Nggih menika keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Fatabi'una lahum bi ihsan hum al-muttabi'una li atharihim al-hasanah wa awsafhum al-jamilah. Lan tiang-tiang ingkang mengikuti mereka secara baik niki menawi dipun lihat dari kacamata secara umum, ya menika orang-orang yang mengikuti asar mereka. Asar niku napa? Inggih menika jejak mereka, jejak para sahabat dengan baik dan sifat-sifat mereka. Tersebut kita mempelajari bagaimana para sahabat menika beragama, bagaimana mereka mengamalkan agama menika, bagaimana mereka berakhlak, kemudian kita mengikuti. Ya niku di antara napa mengikuti asar mereka, jejak mereka. Nah niku orang yang disebut dengan orang yang mengikuti mereka. Niki menawi kita definisikan secara umum. Menawi secara khusus at-tabi'una di sini nggih menika para tabi'in ingkang datang setelah generasi para sahabat. Nggih menika generasi kedua. Generasi kedua umat menika para tabi'in. Menawi tabi'ut tabi'in, tabi'ut yang mengikuti tabi'in, menawi tabi'ut kalau yang mengikuti para sahabat, menawi tabi'ut tabi'in ingkang mengikuti generasi tabi'in. Niki abad ketiga. Menawi abad kedua para tabi'in, abad ketiga atau generasi ketiga ini menika tabi'ut tabi'in. Niku menawi dipun tingali saking napa definisi secara khusus. Menawi secara umum nggih sedaya umat dari awal dari generasi para tabi'in dumugi hari menika, dumugi zaman menika ingkang mengikuti asar para sahabat, jejak para sahabat dalam memahami agama menika, dalam memahami Al-Qur'an dan Sunnah menika, mereka warane mengikuti para sahabat ingkang beritibat dumateng para sahabat ingkang terkhusus dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih pramila napa kita sangat dianjurkan memahami agama menika, memahami Al-Qur'an dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam menika sebagaimana mereka dahulu memahami, sebagaimana para sahabat dan tabi'in tabi'in memahami perkawis menika. Terus menika anjuran saking para ulama. Bahkan itu napa? Langsung dari ayat Allah Subhanahu wa taala, nggih. Wattabi'una lahum bi ihsan. Lalu orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Itulah yang akan mendatangkan keridhaan Allah. Oke, menawi kita berusaha memahami agama menika sebagaimana mereka memahaminya, itulah yang akan mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Terus bukan kita memahami syariat menika kanthi akal kita ingkang lemah. Menduga-duga dengan akal kita. Maos hadis, kita maknane dos ngeten. Maos ayat, kayaknya maknanya seperti ini. Bukan demikian, tapi kalau kita berusaha mengembalikan dumateng pemahaman mereka, terus pun caranya pun kanthi bika kitab-kitab para ulama. Kita buka kitab tafsir At-Tabari, tafsir Ibnu Katsir, dan sanes-sanesipun supaya napa kita mendapati keterangan para ulama harusnya seperti apa kita memahami ayat menika. Nah ini kita tempuh, kita tempuh supaya napa kita memahami ayat menika, hadis menika, syariat menika minimal tidak terlalu jauh dengan pemahaman para sahabat. Menafsirkan yang kita apa? Kita berusaha semaksimal mungkin untuk memahami sebagaimana yang dipahami oleh para sahabat. Yang kita katakan. Salah satu pun falam nu'maru illa bil istighfar lahum, dan kita tidak diperintahkan kecuali untuk beristighfar untuk mereka. Allah subhanahu wa ta'ala kita diperintahkan untuk beristighfar, memohonkan ampun sami
Terus kalau mohon ampun, mendoakan supados napa Allah memberikan ampunan dumateng mereka. Meskipun mereka umat terbaik, tentunya sebagai manusia biasa juga mempunyai kesalahan. Bisa ampun kita sebat wonten ing pembahasan kitab yang lalu wonten terjadi fitnah di antara para sahabat, bahkan ingkang menelan korban yang begitu banyak, peperangan di antara para sahabat, antara Ali dan Muawiyah, Aisyah dengan Muawiyah dan seterusnya, niku menelan korban dari kaum muslimin dari kedua belah pihak itu sangat luar biasa, banyak sekali. Tapi nopo kita tidak menyebutkan keburukan mereka, tetap kita memohon